Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashadar on Allah alaikum gamasa alhamdulillah gamasi. Welcome back to English for Rohingyas channel. So आज lesson होते unit number 3 lesson 17 आखिरी lesson unit number 3 अनारा ध्यान दी फुनी बा आर ध्यान दी ओरे नोट गुरु यानी दफ्तर मध्य लिखी रखी बा तो इंशाअल्लाह इबा बाद आर की chapters का वो lesson का begin interesting बेशी यानी गम lesson का समझता है वो इबा जब पूरा ये को ज़ंदान जो किधे आवाज़ यानी vowels a e i o u le lahiri which for junto gyo goi to inshallah iba jahiri inshallah samotto no ya lesson namibu to na shundo gori funi ore ar shundo gori ore yani I for I listen and repeat okay un awas un le an there b un ban iba u a awas nanti unoi tai bun bun gun gun run run fun fun sun sun nun none okay begin un bun gun run fun sun none okay so arabwa ut act abasuna ut act okay but at but cut siri baba sa ka na libo cut hut hut nut nut gut gut moga iba put pat na libo iba abas you put ut put diba iba tala ko ra ko bila dir circle there ki okay in begin but cut hut nut gut iba moga put iba pat one put put okay up up kevala up up le up cup cup baka cup pop sup yani sup sup cup cup pop sup sup aya ramoto farai bun bun gun gun run run fun fun sun sun nun none but but cut cut hut hut nut nut gut put याद रखिए put put partner के put put cup pop sup okay অনার সুন্দর করে দফতর মধ্যে লিখি ফেলো আর ইন ইয়ানি ইন হদিন লেরে গুড়া গুড়া ইয়ানি 3 letter words লে হদিন জুমলা লিখি মনে সুন্দর করে দিয়ান দিয়ার সব তাহলে আমরা জুমলা করাইনি just so one তো অনার সুন্দর দিয়ান দি ফুনিবা আর দফতর মাসুন্দর করি নয় করে রাখিবা লিখি ফেলাবা okay so let's start সুন্দর দিয়ান দি okay f far ris race faris yani নাম kan নাম কি হন ফইন্দল না ধরো faris eats eat as eats faris ha a bun bun faris eats a bun faris ha uga gulgula roti bun hode uga roti জীবানে কি হামবার্গারের মধ্যে আছে বার্গারের মধ্যে জানেন কি দুয়া গulgula করতে দিয়ান দি মাছ দোকান গুছো দে তো और दिनवा জানেন কি রুটি আছে ইয়া আনার হদে yani ইবার হদে bun faris eats a bun faris uga bun ha ঠিক আছে cup the cup মানে আনার ইয়ার ভিডিও মধ্যে হইলাম cup মানে ফুলিশ হদে the cup has a gun hs has a gun gun মানে গুলি হদে তো the cup has a gun ফুলিশ বাতু উগা গুলি আছে brain but brain bring ring and a ring for it bring me a cup of coffee cup coffee coffee bring me a cup of coffee yani ala ek finjan coffee an bring money an me ala a cup of coffee cup money finjan hote sorry sar fi ala okay the bring me a cup of coffee lagwa an ek finjan ek fi ala coffee an he is old old is old he is old he is old ite bura
BT but money walakin mogar. S strong, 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 strong মানে doro. He is old ite bura but strong mogar doro. THEY they money itara. HAD had they had fun, FUN fun, they had fun itara tu mozashil. يعني ترى كوشي جوجي مزاشيل يعني ترى تو مزاشيل أقرأ هتاري هاد ماني أقرأ. They had fun in the sun بلا ماضي يعني بلا ترى تو مزاشيل. They had fun in the sun شمس ماضي. I cut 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 ماني حرام. Okay I had tilam and nut and UT nut ماني بدانا. I got دانا had tilam and an apple. وقوا تفاح tilam. I cut a nut and an apple. I had tilam وبدانا আর وقوا تفاح. আর মতো ফানালো আমরা সুন্দর দিয়ে দিব না Faris eats a bun. The cop has a gun. Bring me a cup of coffee. He is old but strong. They had fun in the sun. I cut a nut and an apple. Okay? সুন্দর করে দফতর মধ্যে লিখি ফেলো নোট করে ফেলো এই خلاص আজকের ভিডিও কে দূর অডিও গই lesson 17 পুরো অডিও গই আর phonics unit 3 আচ্ছা পুরো গিয়ে দূর আলহামদুলিল্লাহ ইনশাআল্লাহ সামনে নিকির লেসন সব করাবো ইনশাআল্লাহ বেশি সুন্দর লেসন সব করাবো يعني অনারা খুব বেশি ফায়দা হবো তা আস্তে তক বাই তক শিখি পারিবা তাই অনারা চ্যানেল করে যদি সাবস্ক্রাইব না করে দিলে সাবস্ক্রাইব করে দিলে লাগছে কি বেল আইকন আছে বেশি যদি আর বল না লেসন ইউনিট দিলে অনারা পড়ান অনারা সুন্দর করে পড়ি পারবেন তাই mungkin অনারা থেকে কম লাগবে তো অনারা কমেন্ট মধ্যে লেখো অনারা ইউনিট ইবা মধ্যে কি ফায়দা পাইবে ইউনিট ইবা পড়িওরে lesson 1 থেকে lesson 17 ফান কে সু ফায়দা হা আমাকে জানতে কি না শিখতে দাও তো কে বেশি ফায়দা হবে তা তো একা বেশি يعني জিন্দা তুমি কি সাউথ আর টিক করা পরে ফরওয়ার্ড টিক করা পরে বহুত ইল্লা ইনশাআল্লাহ অনারা লিসেনিং রিডিং ইনকে সু ইমপ্রুভ হবে কে সু ভারিবে ইনশাআল্লাহ তো আশা করি আমরা বিকিং ফরাইবেন বিকিং বুঝিবা যে শুনবো করি রাজদা মিকি ইন লটনাফা ইতারা আমরা শেয়ার করি দিও বেশি করে শেয়ার করা আর আমরা ফুজিন ধরে বেশ করে দহ যত তাকি তার আওয়াজ তার يعني ফরাটি কফান يعني গো শর্ট يعني শর্ট ওয়ার্ড শুরু করি আস্তে দন্তর ওয়ার্ড করে আস্তে আসান হয়ে যাবে তাহলে तो जर वीडियो का इधर خلاص पूरा जो है इंशाल्लाह नहीं यूनिट में मत जाएंगे इंशाल्लाह नहीं यूनिट ना लगा रहा तो किसु आरंभो वीडियो ला वीडियो में किसु खाता ला में वो स्पीकिंग يعني खाता हो गया يعني पर्सनल इंफॉर्मेशन يعني अन न्यूज़र مثلا از الله فايو انغنا كل بيتره مثلا انا تو كنا يا فلات فايو سلام دي ولا كان سو نام كنا لا فوسال غرا فور ان سبيكينग ولا ميغو ان شاء الله فواتي ايام نره فور شو شيكايو بعد ان شاء الله আশা করি ফোন ধরে প্র্যাকটিস করেন দিয়ে মানে তারা হওয়ার দিন হতে নেই আর একটু বেশি يعني পছন্দ লাগবে ইনশাআল্লাহ يعني আশা করি তুমি করে তদুর আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু